Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Вахт санал акъвазнавач, ада гьамиша виликди еримишзава. ИкӀ, акъатна физвай гьар са йикъа чун цӀийи кӀелунин йисаз мукьва ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин образованидин организацийриз физва, анра гьазур хьунин кӀвалахар ахтармишзава. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Нариман Шамсудинович Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада хьана. Ана Точка роста центр тешкилунин, ремонтрин кӀвалахар тухузвай ва Дагъустан Республикадин кьили теклифнавай 150 школа милли проект уьмуьрдиз кечирмишзавай гьалар ахтармишзава. Лагьана кӀанда, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школа районда Точка роста центр ачухзавай ирид лагьай школа я. Сайтда кхьизвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Алкьвадрин хуьре 120 аялдиз чкаяр аваз цӀийиз эцигзавай дараматдални фена, подряддин организациядин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Алкьвадрал фейила, райондин кьили талукь пешекаррихъ галаз Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин патав 20 сотихдин майдандал паркунин зона эцигунин месэлани веревирдна. Чирвилерин югъ тир 1 лагьай сентябрдиз Дагъустанда, адет хьанвайвал, шадвилин гьалара образованидин цӀийи кӀуьд школа ва аялрин са бахча кардик акатда. Абурун арада образование вилик тухун госпрограммадин сергьятра аваз эцигнавай Алидхуьруьн сад лагьай 150 чкадин школани ава. И йикъара райондин кьил Нариман Шамсудиновича райондин сайтдин, Кьасумхуьруьн телевиденидин ва Куьредин хабарар газетдин са шумуд кас работникрив райадминистрациядин чухсагъулдин чарар вахкана. Сайтда кхьизвайвал, райондин массовый информациядин такьатрин векилар и чӀехи гьуьрметдиз, коронавирусдин инфекциядихъ галаз женг чӀугвазвай вахтунда районда ва республикада кьиле физвай вакъиайрикай, властдин органри кьабулзавай серенжемрикай агьалияр гьар юкъуз хабардар авунин, гьакӀни Россиядин Федерациядин Конституциядик дегишвилер кухтуниз гьазурвилер акунин ва тухунин карда активвилелди кӀвалах авунай лайихлу хьана. Автомобилрин Мамрач — Ташкапур — Араканский муьгъ рекьин Сулейман-Стальский райондин Герейханован хуьруьн поселенидин территориядай фенвай рекьин участокда капитальный ремонтрин кӀвалахар давам жезвайдакай, райадминистрацияда кьиле фейи гуьруьшрикай, райондин хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, агьалийрин къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Газетдин нубатдин 34 лагьай нумра Россиядин Федерациядин государстводин пайдахдин йикъан вилик, 21 лагьай августдиз акъатна. Гьавиляй газетдин нумра и йикъан тарихдикай, адахъ авай кьетӀенвилерикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. ИкӀ, ана кхьизвайвал, 2000 лагьай йисан 25 лагьай декабрдиз Россиядин Президент Владимир Путина Россиядин Федерациядин пайдахдин гьакъиндай федеральный закондин проектдал къул чӀугуна ва 22 лагьай август Россиядин Федерациядин государстводин пайдахдин югъ яз малумарна. Чна винидихъ лагьайвал, йикъандавай юкъуз чун цӀийи кӀелдай йисаз мукьва жезва. Гьавиляй газетдани школайра тухузвай ремонтрин кӀвалахрикай, кӀелунин йисаз аквазвай гьазурвилерикай кхьенвай макъалайриз гегьенш чка ганва. ИкӀ, газетда кхьизвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз кьиле фейи райондин межведомственный комиссиядин заседанидал образованидин идараяр цӀийи кӀелунин йисаз гьазур жезвай месэладиз килигна. Мадни райондин кьил Нариман Шамсудиновича Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школадин цӀийи дарамат ишлемишиз вахкун патал гьазурвал акунвай гьални ахтармишна. Малум хьайивал, школада ерилу чирвилер гун патал вири шартӀар яратмишнава. Школадин дараматдиз ва адан къваларив гвай чкайриз килигайдалай гуьгъуьниз Нариман Абдулмуталибова энгел тавуна арадай акъудун лазим тир кимивилерни къалурна, абур арадай акъудунин патахъай тапшуругъар гана. Газетда хабар гузвайвал, Сулейман-Стальский райондин кьили алай йисан 11 лагьай августдиз 92 лагьай нумрадик кваз акъудай распоряженидин бинедаллаз райондин информациядин агентстводин руководителвиле Кьасумхуьруьн телевиденидин директорвиле кӀвалах ийиз хьайи Агьмед Гьуьсейнов тайинарнава. Газетда адан биографиядин куьруь къейдиярни ганва. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай 60 агъзурдав агакьна агьалияр яшамиш жезвай ва яшайишдин рекьерай вилик физвай хуьрерин 16 поселенидикай ибарат тир чи район республикада гьар са рекьяй вилик физвай районрик акатзава. Алатай йисуз районди вичин 90 йисан юбилейни къейд авуна. Куьредин хабарар газетдин кьвед ва пуд лагьай чинар СтӀал Сулейманан район, агалкьунар ва алатай йисан нетижаяр кьил ганвай чӀехи макъалади тамамвилелди кьунва. Макъала агропромышленный комплекс, багъманчивал ва уьзуьмчивал, малдарвал, инвестицияр ва капитальный эцигунар, райондин юбилейдиз регьимлу 90 кар, образование, культура ва здравоохранение, спорт ва жегьилрин политика кьилерикай ибарат я. И хилерай райондихъ юбилейдин йисуз хьайи нетижайрикай макъалада гегьеншди суьгьбетзава, и кар къалурзавай мисалар ва рекъемар гъанва. Малум тирвал, алай йисан 13 лагьай сентябрдиз чи уьлкведа чкадин самоуправлениедин векилвалдай органриз депутатар хкядай сечкияр кьиле фида. Идахъ галаз алакъалу яз Сад тир Россия вири Россиядин политический партиядин Сулейман-Стальский чкадин отделениеди сечкийрилай виликан программа кьабулнава. И программани Куьредин хабарар газетда тамамвилелди ганва. Вичиз гьахълудаказ арифдаррин, шаиррин макан лугьузвай Сулейман-Стальский район алимралдини девлетлу я. ИкӀ, райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарна акъуднавай ктабда райондай акъатай илимрин докторар ва кандидатар тир 285 касдин тӀварар кьунва. Лагьана кӀанда, алимар районда вилик девиррани авай. Лезгийрикай сифтебурукай яз илимрин кандидатвилин тӀвар къачурди Агъа СтӀалдилай тир Къафлан Идрисов я. Адакай Куьредин хабарар газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, Къафлан Идрисова советрин власть тестикь хьайи сифте йисара ликбезар ва школаяр ачухуник еке пай кутуна. Гуьгъуьнлай ада яргъал йисара Кьасумхуьрел муаллимвиле, Горский педуниверситетда, Дагъустандин пединститутда ва Дагъустандин государственный университетда кӀвалахна. Къафлан Идрисован тӀвар Агъа СтӀалдал са куьчедиз ганва. Куьредин хабарар газетда хуьруьн майишатдин карханайра, духтурдин меслятар, редакциядин почтадай рубрикайрик кваз ганвай материалрини тайин чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 34 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив, гуьруьшрив ацӀанва. И газетдин сад лагьай чина ганвай гегьенш макъалада хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева тухвай совещанидал рекьера гьерекат авунин къайдаяр чӀурулин дуьшуьшар шикилрин ва видео такьатрин куьмекдалди тестикьардай системаяр кардик кутунин месэлаяр веревирдна. Анал къейд авурвал, алай вахтунда ихьтин 276 комплекс кардик ква. Мукьвал йикъара Дагъустан Республикада Каспий, дуствилин муьгъ тӀвар алаз регионрин амадагвилин фестиваль кьиле фена. Ана Россиядин Федерациядин 22 субъектдин, милли автономийрин ва Кьиблединни Кеферпатан Кавказдин федеральный округрин векилри иштиракна. Фестивальдин кар алай мярекатар къадим Дербент шегьерда кьиле фена. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова региондин педагогвилин работникар классдиз регьбервал гунай гьар вацра пулдалди ашкъинмишунин гьакъиндай къарардал къул чӀугурдакай, Дагъустандин здравоохранениедин министр Жамалудин Гьажиибрагьимова Росатом корпорациядин векилрихъ галаз кӀвалахдин рекьяй гуьруьш тухвайдакай, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Абдулмуслим Абдулмуслимова Шура-дереда эцигнавай гьамбархана ачухунин месэладай совещание тухвайдакайни хабар гузва. Чна виликан обзорани къейд авурвал, багъри Лезги газетди алай йисуз вичин 100 йис тамам хьунин юбилей къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин чинра йисан сифтедилай эгечӀна газетдин тарихдикай, жуьреба-жуьре йисара редакцияда кӀвалахай журналистрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада 1970 лагьай йисара газетдин кӀвалахдикай ва 1989 лагьай йисуз газетдин редакторвиле Ибадуллагь Тагьиров хкягъайдалай гуьгъуьниз кьиле фейи дегишвилерикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, газетдин чинрал Хва жамжам, Агъсакъалрин ким, ИкӀни жеда кьван, Чи къуншийрин кхьинрай ва цӀийи маса рубрикаяр арадал атана. И карди газетдихъ галаз алакъа хуьзвай мухбиррин, гьакӀни кӀелзавайбурун кьадар артухарна. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада хайи чӀал хуьн, чирун ва вилик тухун патални еке кӀвалах тухузва, чӀалахъ галаз алакъалу макъалаяр мукьвал-мукьвал гузва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин са шумуд макъала ава. ДаркӀуш-Къазмайрилай тир муаллим Сабзихан Сабзиханова кхьизвайвал, хайи чӀал къе хаталувилик акатдай чкадал атанва. ИкӀ тахьун патал муаллимди Сулейман-Стальский районда чӀал хуьн ва вилик тухун патал тухузвай кӀвалах, и рекьяй райондин кьил Нариман Абдулмуталибова чӀугвазвай зегьметар, ийизвай крар чалишмишвилер чешне яз къалурзава. Сабзихан муаллимдин фикирдалди, гьам чӀалан алимар, гьам адетдин жергедин инсанар хайи чӀал хуьнал алакьун лазим я. Гелхенрин хуьряй тир Лезгият Шагьпазовади вичин макъалада кхьизвайвал, хайи чӀал миллетдин хазина, халкьдин руьгь я, хайи чӀал тийижир инсан бахтуникай магьрум жеда. Чи ватанэгьлияр гьар сана им багъри газетда эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз республикадилай къеце яшамиш жезвай, чпи кӀвалахда, илимда, спортда ва маса рекьерай агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай кхьенвай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Дагъустан Республикадин лайихлу артист, 2017 лагьай йисуз Голос конкурсда гъалиб хьайи бажарагълу лезги манидар Селим Аллагьяровакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, гзаф кьадар конкурсрин гъалибчи, лайихлу тӀварарин ва международный фестивальдин гран-придин сагьиб тир Селим алай вахтунда Градский холл театрдин машгьур манидар я. Идалайни гъейри, кьегьал лезги хци манияр тамамарунин рекьяй вичин авторвилин школани ачухнава. Лагьана кӀанда, Лезги газетдин чун рахазвай нумрада кӀелиз хуш къведай метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова милли чӀалал акъатзавай информациядин такьатрин вилик акъвазнавай везифайрикай, хуьруьн мухбир Аллагьяр Абдулгьалимова Самурдин сес газетдин корреспондент Рамзес Мурадалиевакай, Гьажи Къазиева Россиядин Федерациядин умуми образованидин гьуьрметлу работник Абдулла Абдуллаевакай, газетдин яшайишдин отделдин редактор Рагнета Рамалдановади Дербентдин тарихдинни архитектурадин музейдин директордин куьмекчи Гуьлугълан Мамедъяровакай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова исламдин эдебрикайни ахлакьрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Шихмурад Шихмурадован, Абидин Камилован, Сейфудин Шагьпазован, Абдул Ашурагъаеван, Нариман Аткишиеван ва Куругъли Ферзалиеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.